Битекинен күндүкрәчләр бит. Сергей Сердекин рим боларын курдук. Эге дарубияны лахтары тәвлетен сагылыр. Медицина санонларда брастар сөйләрдә бирүтен сагылыр бит. Бүген бихи кәфсәр темәләр бит. Республикадагы кис номердә балыга онна травма кин үләтә. Боюттыр чөлге төһәри. Онна бу тыйстымны күннәргә үлүттән кырыстыны тоһнам бар булуга. Саңа кин балыга тутылла турар. Амалуһуттан бихи Бұғақыл бұны бар болуға, онына дойдывыт оңырын тахарыр әмтерін іспегеген тұғынан істек бет. Қарақ ұйырыларын ұтары, онына психоневрология чағынан мен әлінеға республика тастат түгер, үлі көмет тұғынан сырды тұғық бет. Онына оғыды робетін қарысты болын етінен, іс, оғыз, құртақ ұйырыларығар, әме сөбелер бар болықтыра. Студиям номерін санатабын ағыз 914-289 сөрбек келтон 2. Риволарын күрдік бұ нөмерге әйге сұриян кәлін долғытар еділер күтін бері қытын сөп, бейі тәуі кәлілерінің құрайды оқып бұд. Онтан кепстегі кере қынына әкранға болға еғін сюжет. Екі таңынша сүйірбе сылы қытты сүйірбе бір сылы тәңіне атаққа телемедицина көметінен біраз консультациятын ақсағына екі аңар түгіл әлбәбеті білетемеді. Пандемия кемегір санавиация катастрофа медицинтің біраздыра 4 тұғыншаттан тақса көтіулерін ұрдылар. Медицина суал көметін теле әкігі қайынсқаларынан үгіз әлбәқ біраз пациент бұға қолбануылары болдылар. Екі тыңынчы сүйірбе бір сыл түмігінен дорубе қарыста болын уан саңа биектері үліға кейділер. Поликлиникаларға, улус кейін балығаларығар капиталіні өрімеуінер астылар. Үймет сылғы медицина бастықы сүйіқтерілтелерін саңарды программа чәрчетінен сәтті бөдөң әбиек үліға кейлері көйтілдер. Тааттаға, чурапчыға, бүліуге, усмайыға, уанна муамаға, улус кейін балығаларын тудуыда сағаланына. Әме бұ программа етінен 2 тұғыншы сүйірбе 1 сыл түмігінен республика үрдінен ағуан ақсаннақ автотранспорт, сүйіс сәтті 19 ақсаннақ медицинскі бұрудаване, ол егер саңа кітап параттыр, ұлыстар кейін балығаларғыр ұлылан үліға келділер. Сационардағы поликлиникалағы бөдің саңа 10-кі кейін тұтута салғанар, үйімет сылға бұланын нені үліға келері көтілілер. Сүйіс тұғуантан тақса фельдшер, акушер пуындыра интернет сетімігер қолбанулар. COVID-19 тұрақ сұғы ұстық сылларғар медицина тәрелтелерін обырудыванының қатшығы салғанан бара тұрбыта. ИВЛ, рентген аппараттар, кардиомонитордар, кислородный концентратордар, тек күліні компьютерні томографтар, экспертіне кластақ обырудыванелар үліғі кетбеттірі. Здравоохранение национальный бұрайық чәрчетінен көхе сылджар мобильні комплекс сырылылы бұттыра, бұрақ сытар нехеленелеғ пуынырлықты Санитарна авиация катастрофа медицинатың бұрастыры түргенлік көмеға кәлер вертолетіне площадкалары үліға келділер. Сүрек, тымыр ырыларын тұры бастығы сүйек сосудистар адделенияларға саңа бұрудыванының қатшылды тегектектік салғанан бара тұрар. 10-кі көме амбулаторына кейінлері республика үрдінен УАПСЕ 17-ті кейін. Ол егер жоққызгеге түйер кейін арылланлар көмені нәйленіға номну оңыраллар. Республикадағы онкология диспансерігер тияқ көліні компьютеріні томограф үліға келді. Регионалды онкопоиз бұрайық етінен күн бүгін сақасырын үгіз медицинетін тәрілтелерігер онконскринин оңғылар көйіқтанына. Мультидисциплинарны бригадалар онкодесант көметінен сақасырын 19 ұлуға қабылынына. Ол егер бейі артек ұлуға. Иктіңінші сүйірбекке салаққа мусустарайға саңа сүрек тымыр кейіне үліға келбіті. Үлі кейтін дорубиетін үлі местетігер қарыстыр, бөғір көтер сыллақ типовой корпоративіне бірграмма республикаға оңғылынна. Сыллатал ғоталақ бөлік әменен қатшылығыта толыр оңғылылар. Уыстық диагностақ бары бөлік жону әменен босқа қатшығы салғанар. Кәлінгі сылларға сақа сірегер әлбек оғылақ жекерген ақсана әлбейре бәлетенер. Чол олғы тарғатар сығылақ, оғылақ, жекергеттерге республика тағымнақ арас тірәйінер ұтылалар. Ағам теммет диагностақ, ағам саастақ жонғы ұлыған болғымты ұрылар. Сиестері көрейтін куайкалары әлбәтілер. Дорубе қарысты болын тәрелтелергер ғырыны сәреті тірәйінлері сүрін сұрық болалар. Саға сірін медиктіра дойдыр дүнен гражданскай бұрастыр кәккелеріттен бір бастықыларынан бұстақ баянай жайыға бағат түнін көмеліғе бар бұттыра. Республика бедельдар қана онна бұры бұтылысты бата, Джон Серге дұрубетін қарысты болығар бұғыр көтер мерелері ұтымына ақтық ұлыққы кейреллер. Декоративчилерим, бүгінгі студия мүлжеттерін білігінлері бін. Леонид Алексеевич Слепцов, Республика тяғы кес нөмірдәқ медицина суғал көметін балығатын главной бұрағы бастықы салбиятчы. Тәукіннен? Тәукіннен.
Анатолий Николаевич Горохов, Сахар Республикатын Дорубая Харстабылын Министерствуэтын сөрін травматолог браха, бастықы сөйоқ травма кейін салаячыта. Өте күнден. Өте күнден. Күнді ғыржыттарым же бұ Республикатын кесінемердің балығаға, опсанан травма кейінге, бұ пациенттар қандық түгендерге әйеқа көмені лалары. Онтан сағылық қайын, онатын сөрін сылғыт сұрып көтті оқ балары. Травмацентр бұдығар, бейхақа білінге кемге амбауторны үрехтартын хақыла, реабилитациялы тоқ бар аделенелер бар тағылдан тұралылар. Амбауторны көмбе қобыра бейхақа тұрып бұмыдығар болар, онына центр амбауторны хирургия еденге бар специалисттер приемны олар. Онтан основной стационар бұд, МТНМ баран бейхақа үрехтар бұд, дальше реабилитация, реабилитационны аделене әкеленлер. Хатыхтарын сөп, по показаниям. Учана, ага, андық кемар болады. Онты бұ, хомайоқ хен бүкіндерге де аған істен біліққа де тұмныттан әчайы олыс әлбәбітті, үрдәбіт көрдірілді. Итін еққа қылбырам, білген күн бүгін түхі күйе деліне қатары, оныттан тұмныттан қарыстынарға қайдақ жағынық тақ бұды. Бұл балығыпты иінен сынтыр, ажуғой сынтыр дем бар. Бұл егер термический травманы күтті, қолыдығой травма олады, үлімбіт жондар күтті. Әмтенерлер бүгін күнге бейқа бүгін ауын үш өре қысытар, бұл кеметегер. Ол егер үлімбіт жондар арас степіне үлімбіттен бейін төтке бар. Құмай қойын білген үлі үхметтен бейін сан рейсі кәте әлір ұбыт, оны бір үлімбіт оғыны алықтақтыр. Ато қарыстанап тұғыттым күдік беге түйіс айығалақ сергелер бұл бұдан бұл беға краевой патология болар, үлігіден. Осынан беға манна әдді өзі күйін әттәк тұмны түйіғіттен өзі үлігіт жонар беге кеметігер керендер өзі әмтенен салығылар. Оны тағынан кендер әмтенейттен тағынан реконструктивнай атын чөлігер түйірер операциялар сайыны бұға баралар. Үлігіттен көміш кенерге тұм білген, әдес самай ғылавны ішестік таңның қанады, бұл қодыны көрін. Кранадаға күдік тағыда тақымы қанады. Хамай үлігіттен көміш кенерге білген, қолыра-қолыра оны көті бәйін қалар болыққа ескеттен ирері әйім барықтағы. Сылас, че, сылас, ұл, иек қымнады, оны үлігіп болағында қолыра, илген атаған үлігіп болағы надо того, блин, наоборот, сласты кеніне тағыттан бүрген, қаян, есейттен қан сылығыр болуына кені, есейттен сылығыр көлігер түйекті. Оның болуына бұтарбақ дұй үлі, дұй үлі бүт әтті час түргенік бастанавис болады, ұлыған құрымны тауық. Өтеде анал байына жайы күттіл ақтырығыр бұл республикада кесінемірді амедицина соғыл көметін балығата, оны травма кейін өлеліғі жалар. Мұныға қандық үксін әчейлер кәндеттен әйге отан әйеға кәлелері, келелері, оны атын опсы емес өбелер кетті айдақтыры. Өтін бейіға бүгінгі ғылты онтын тақса, бейі байыстар бекілендер әмтінен астылар, оны білегінде ғыталар. Минны взрывына егендер, олады осколактар, минестейтін түбігер черепномозгой травмалар, контузиялар. Бұл бары аделенелер бұдығар, еті қандық ордық әчейілі аны, оның бұғарам бұд, ғытыра бұд нейрохирургия, өттінен бұл нейрохирургиянан, травматология бұл травматологиянан. Оның тағынан 12 операция оғылуынна, шетірі дәлші әмтенендергер қайам бұд операция оғыра быстырығыр хорығы ғырақтар бұдығыр ұрқы хронической травмалыра, связкаларын бұс бұттыра, көбен кәдір ол әрігі нагрузкаланын ақтырына, ол оларғы әмейі бейі әпірәсілі бейді. Оны тағанан қобыра неврологияға бейіға әлбәқ ғырақы асты, оны білін де ғыталар, әте черепномозгой травмалар, контузиялар тоқтарын, түміктерін, сетіре әмтир күрдікіні. Оны тағанан тұрап көрдерім баралар, консультациялар, оны амбулаторына лечениені. Қолыран артық байынай частырғар
госпиталь гаитанар МТН эпилепсия на долечивание виталар балади. Он бегает тропу мутер колура келенер поликлиническая амбулаторная комендую ламбараллар. Сэп, күндікірәчілерім, студия өтнемерін санатабын, ағыз 914-2019 сөрбек келтонекке, әйге долгутар үйтіларғыдын өтнемерге сұрияңғы дейді қатын сөп, бейті өкаларынан оны құрайды ұқпыд. Онытан, бұ кәлінге кәмінгеті отабылина олар бұд салғын температурда үрдік болын жиағылар олдылар. Уна улаханда кие халвар улаханда жаннарити аянга им браллергар кайда харастаналар неге бу травматолог брастар бухтнан сувериякти. Вот эпидем курдук ичиге станас обязательно тем более рака аянга аяндир болоктарна катан каларин ис станас улар тар станас эби кост станас илектарна уну тут аяс надалар була хабари ханада. Кра нада механик по баран нада тахо, вот оголот тем более жан курите истите хо калба калар. Терапитерин характерин далгар сидиктер не надо было. Он эти гостик там не надо. Сэп. Он там был эти реабилитация чага гармечал кайдах пун барабан кандык тюгенье хейка келедлеретун ордугуш. Он там бихи билинге реабилитационная клиника уколлагна непосредственно биобитер эпилепсия мечом нарбутин кюрявит сразу МТ видин эпилепсия эпитин травматология ортопедия эпилепсия эпитин сразу салгир курдукна бастыга же күннөрдөн атактара туруран реабилитация нагылдыр курдукна иди олус үчвей тоодо гар урут кахан ирэк тахсан амбуторуна хаджан онтон хантан атын балыга реабилитация кийерди биреме барарды ол Мы гиржу кюннеттен реабилитация хағынара результаты бұдан топсарар. Он тағынан реабилитационы, медицинский реабилитационы кем бар, спортивный медициналар. Ол онны баран поликлиникалар көрдерен баранлар, онны тиендер МТН-ні ағықтыр сөп реабилитацияны. Очуына бәйлерін МТН-ер бұрастырғыр? Да, бәйлерін олары шеддерінен поликлиникаларғыр, толи хирурга, травматологка, невролога иланлар. Көрдерінер онтан направление ланы тіктір. Оны тағынан Рихард Дозорге бар центрға реабилитация бар иқтірін сәп. Өте жоғой кенге білген күн бүгін қас койка бар дейді? Жоғой күнге офсадын бейіне койка бұд бейін. Оны тағынан тоғыл түхі кейі барының бейі акастағы койка бұд соқ тебе піт. Олейін түхі кейі кейірінен бардығар койканы әбі тұр орамыд. МТИ-ден. Хоуыра бүгін күнгі ағуан үшке бар. Ол таттан местені тағынан болар болар? Местені тағынан. Сәп. Ол так кәңгер тұқ бұланғы барды? Кәңгі әбәтер бүк қандық кемінде. Ол еген бұл тұмнығылар бұл таттан бүтәлерін кәдәбіт. Онда жанлары қарыстының денің ғарабыт. Онды бұл батар қандық Үлігілер әлбәқ келелдер, оны тағынан болдағына жон дейлерін ити тәғдағынлар инрас оқтыру, самаделіне ититер прибордыры, үшеддік көрілі мәтәқтелері нәлбі тұтталдар. Үлігіма бағар әлбейір әне. Идіндегінен оны үлігі бүттір де әлбәқ келелдер, ұмай бүттір де әлбәр. Идіндегінен ғырақтар бұд әті хамай күхін тұмдығыға бейік болар. Хамай әлбәқ ғырақ келек әме. Ано умай бу чонор бу тане, кио улхан бай барыган нах ажоктарин алалар, уаккесиет айнер, ол кутталар. Анда сол вот ши битере бу бута, оно таанан организм барто утарсан интоксикация варар кайир, улхан бай рехтер, хама улхан рехтер, бидем я уже гойга варла. Вот эти кинерги мне те сонун тархам тади, эти вон кихаста хогану бұғатылар ден. Да, ба. Қайталай тұрға? Бұл бүріме бардан әпірәсеттен еңінің бардан тұбырастар контролларына. Ол тұрға білген жүй? Кеменен әтенге. Әтенге бұл өден әтен әбіт. Сөп, нұқ бұрастар бұд үлелері бейіға
Лохпутан бигерту генеральбех. Кунду крачилер бит, риболарын курдук бияқа мия кақтияқтык күттінген ыңыры бит, бияқа бүгін олжеттыл ролар республикеті айкесіне бірдәк, медицина сухол көметін кейнен балығатын брастара, Тони Каиш Гарухов, она Леонид Алексеевич Слепцов олжеттыл ролар. Уйты кетді, көрек қайын. Короче, это хайпут. Постгерпетическая неврология, диагноз МТНР до кайдак бахалсы сөбелянген. Антон, конечно, МТНР. Мой вопрос, конечно, травматологической специальности, как есть тебе, невропатолог МТИЛДР. Он на герпетической нейропатии основной противовирусное лечение инфекции не спрастер МТИЛДР. Вот такие не. Кири поликлиника, это как пьянка. Поликлиника, это как невропатолог, он инфекционный спрагар, как дрюнет. Он тети тонуга, хатыга, те игли, тем барди, хлобрадя, ого, херейн, игли тенкалер, скол, тенкалер, хлобрада. И ты не якая, как дах булахта, и бас такой кеме. Терпит, это тен хлобра. Бля, а рынан, инсат, доллар, ин, ты сыга влади. Народ медицины, тен кеме, это влади. Тон, блин, да, тут доллар, то, ну, краилин. Я влаханник, банник сласки кирен тук тенчепл, алан каян киремне ни не, ну, ага, диригенти ми ханаду. Олта хлора слах рлах бле киремне хотар бут, син сеп якаб ту или букатн кемпта хордук бут ордук ту. Ота киремне ни якаб. Киремне тук якаб. Ага, махтана вот. Кинду крайшер бе бейн кылгас тақты бұл габарық бұд, ол кәнтен кәпсебетін салғық бұд. Мегеннен бірге ол. Әйге дұрбия тағары тасалғанар, бүгін бейеққа республикеті әкес нөмірдәк медицина сухол көметін балығатын бірастыры кәленіл жүттілер олылар. Бұл анал баяны жайы күттіл ақтырығар көмі, әмттені, чөргі түхірей туының көмсәтілер, онына түмні күндерге, атыз түмні күндерге бейеққа бұл үліүйттен қарсынар туғаныме мәлерін, сөбелерін амаларын берілер олылар. Салғы бар бұд, Антони Каиш, бұл анал баяны жайы күттіл ақтырығар де опсайдан көмі үлеті қайдақ тірілін тірілі бітей, ол туынан бағылысты бей қасырды тәрі? Төбе республикалықтар, ете бей байыстыр бұдығар көмі бастығы күндерден бұлқандық внимания тұрар. Мездрақ бұдырдынан специалінай егені центр сопровождения пациентов тен аделгі специалистер барлар. Кендер қаз бейді үріғақ байыс аранынай байыс кәлін қанына خانه گذاپک خانه امتنع جرن کنای مانیتورین دکالر. بهی تویش خا لبوي رеспوبلیکا وتر خانه نگرانی نی حال داپت. اما رشایسه گنده دانه ول بلیه ول مانیتورینگ کنای تولرالدر. یزدیمی مانیتورین دی. ولاتا ول بهی سپسیلیستر بیت بو مانده که مان نبرشایسه گنده مان نواردیم براتم بیلدر. این نگران بهی نیپسیلیستن بهی خات اخسالدر خبره بهی کیمی دیگر Келен на далах и рях пар был дана. Беги кинери принимают бутгар, блин, кеме горор бутгар. Первую очередь, тох келендер кинер. Тох тағыны тұхоқ, абыр кинер звоннатлар, обращайся гандалар, хайдах. Келларынан разы первую очередь кинер ламыт кеме норауд. Оно тағыным олдағына тұх. Иди, байестер бы, конечно, орықтыра. Дойдыларын ақтан ең кәлілер бұл. Аранның бұл бұтшынлар, олар деревняға ең бұран қағалды, қанада балыға ең әбірші әсігін маттар көддір бақы. Олындық жонларға, конечно, бияқы медицинаға бәуіт бұлдар бұтыр әріқан. Өлемі қоғыра істер бұл ақтырына текпін барамын. Егі аранның болан күтін дойдығы Бе көміне ғорауыт қанның бағар балығаға, қанның бағар көріңге. Қанның тірілден тұрар бүгінгенге. Қолырақ қаз бейді байыз республика тағымғарданы, Дұрғыға қарстау министерістерден тая қаз бейді министерістерді тәрлікті болғым тұтығар айдалар. Олен кендер, әте Антон Николай Шепеті көрдік, кәлен көрдер ұқтарын ада,
оннан чөлүгөр төһөрлөргөр түгенник унук мэрилер тутталыргар абратискналарга нада очо кенники даганы эмтенелергер бу күшкөмө болгон кандык баары дилеге кандык да кыргыз кайда учреждения ок анан көрдүрөт келен көрдүрөктөрүн эрен онна тон бу сүрүн иники сылгыт сарыктаргыт бу республикада кисинемерде балыга да болгон травмакин да болгон алтын эме бияга багылды ото би сүрүн сылбы сурук бүткен эти би сын сол көмөнү орор балыга бүгүнден кандын баара республикадан келбит көмө ана деп үтөнүгө көмө бүтүн салгыбыт Прияше болуын, консультация болуын. Ну, таңдан үрдік тамынақ прияшелерге бұсы технологический медицинский көмені мекулыры бейі ұсқы отделение алып бұты мен ұрылар. Челесіне лицевойда хирургия, лорда отделение, ортопедия даған. Ну, бағысты тұн білген поликлиникалығы рабатисканандар көрдіріктерін сынады. Травмакин бұғытынан тұғылардтан бейгіме. Антон Николаевич, такая программа у него телемедицина у него обратись к нам тогда бы. Когда мы говорим, когда мы говорим, что бы тут час, еще сам то им без кун толору белемит, к моего келерге чугаспот белемит. Тон травмоцентр основной сегодня тон травмы ты увидишь тен улюгня гайтан. Инвалид полагает на это. Улим травмоцентр, кини бира основное направление это координации. Это ханна любой болезнага травмалах и кидана телемедицина нуне кини на хайда хам тири шубелан бирен надо волдана бевид специалист питнон нагитан надо волдана кини сана вяси нуне бевид яр улан турген итинне ухан сурина оролу итинне тургенник кемлеен бор биримени. Береме улахан травмага. Улим булана эти хас бидди серьезный улахан шоктах травма. Республика болар булана биһаны билебит. Онны контролго тутабыт, онна биһисел бут именно кинлер өлөлдөрүн, түтөлдөрүн имбели пуалдарын агайтар булар. Ул жаскы үлө направленияга үлөлийбит. Ул эти хас бидди балыялар, хас бидди бырастар, колоратты да болот, оруюнга да бар балыялар. Золотой час тен тутуктарын ада. Травмалылар сразу обратись к нам. У аппахалар был бы какие митигар телемедицина нюга обратись к инхтарин надо. Чтобы сразу белем олору бут, раз старый гитарге белем олору бут, бевит малыга бут ярылар бут гареми белем олору бут. Ну, был Антон Николаевич кейна контролу олору. Джоуна, тия, сөтөгіл ите тұмдыдан қарыстынар бұты әріме кылгастык сөбәвдің бере қайын? Тумыр сылас болуана кини ийттен хылыйан түргенлик восстановис болар. Таттан имитен итий уга уга неген надо того. Наоборот, онук, наоборот, эшек кулаган ура. Кыратан тагаттан тахитаксыман не мыгырбай. Да, кыран адаатан. Уны честик тагнек. Ыртоллах брастар, же бүгүн келен бийекке сэхерге абикетигер, сүбэгатын бербикетигер, улахандык мактана быт, өлөгдес тийлери көрсөк кадири. Мактал. Беребит салғанар, дойдывуд бірбутылыстатын бұл бербергені аспыт ихетінерелердің объясняем.рф сайта М-том препараттарығар импортозамещение тұғынан бұл деген бұспаққа сұрыяр. Бұл сайтқа анан Минпромторг, эпилепсияны, диабеты, онына шетовидны бұл жарқай ғырыларын әмтер, дойдывуд оңыран тағарыр, әмін томын іспейгін тағарыр.
Испеги кирен бу сайттан кахан барар көрүккө сөп. Оларыры билен турар хандык барар эми бираз ана бул нерекенине ийлектеген умнуман. Бирок катары сүбөлөр гит ирденер. Билеген салгы барабыт, аммалуугун катары буга колбану болууга студент катары Михаил Архипович Архипов, аммалуугун кийин балыгатын главный бираа таксар. Итекинен. Иллер, да, Михаил Архипович. Ага. Иллер. Ага. Да, бу аммалуга бир улахан улустарга кирсер, аннан саңа врачебнен болтуре кийбитин билебит. Автотранспорт ылылыбытын билебит, онна самый сүрінет билен тұрар, улыс кейін балығата тұтылы тұрар. Шөп. Та, еха, бұ, кедігінші бекерлаға, хүддағы, әлбәқ, үлелер бардылар, ол күрді бейге, бұ, аммал ұғындыру бе ақырысты болығар, модернизация первичного звеназдарова хранения ден программаға, бұ, дұру бе, нас проект, программатна, абага врачебная амбулатория тутулубута. Бу врачебная амбулатория тон сылдаңаран хегер тутулунна нучылетта хам быстро возводимай конструкцияна. Билеген шо бады күллі турар документтарын онна оборудованиятын барта полностью качылан турар. Онна та лицензия санэпид заключениялан бүгінгі күнне аха нәлене прием на кёхтахту кедер. Вот у меня хорошо техна да, у меня вообще бу тутуга биха асгар миллионна объект болар. Бу объект бу түрдө ачыгыз, бу билинге биге 90 тамара тимнелер бидегер. Бу уйга бу балыга улахан кыргызда токта тахват, температурасы не бирбетте бирбагыс Гранский тиелер. Оно таганым биге 2-нче үрбәк кылакка мен ише национальный проект программатынан 3 машина кулланылары бут окурду биге үрбәк кылакка сугат чыга бупт оно юрлак биге майгага юбилейне хактерер туттар бупт оно таганан биге бу абага балыгатыгар машина берилип де Онна амма кейін балы әтігер детскай поликлиникаға берілден білеген. Бұ нәхелініні түргенні көрірге, транспортировкалырге, нәхелектерден анализ ағаларға айын үрдәқ табығастақ. Оны табу маны түргеннен туғанан біхеге Дұрубия бұт қарыста бұлын министерін Лена Николаевны, онна правительство өлігіттерін туғалан елді қамытын мақтылыны қыпыдың бағары бұт. Бұ білінге үйеға тәдімді әқті түрген бағытын местетер бұғаран. Разы бұ именна дәребіне ұлыс дұрубиядың қарысты болығар сайынлар алырғар, күштәқ үлі бар алырғар. Михаил Архипович, әте абағаға тұтылына дейтінде, түхі ұрақ, кейінтен түхі ұрағай, түхі ұрақ түхілеге? Та бу абага дейін әлі кинтен 5 километр. Олеген бу манна врачебнай амбулатория бірасты ағытын. Тоғы врачебнай амбулатория дейлі бі болна қатна манна нәхілен етал бақ. Балтар атығын жеке олырыр. Олеген бу манна врачебнай амбулатория тұтылары тоғасты ағыты. Сәп. Амал ұғығар аспыт сылға тәхі қырачан көнсірін көрді? Ата бұ кейін балығы бұтығар, бұ бейеға бәйбітігар, оны тұғылу сүрінен бұлырын сүйіз тұғығын бейл оға күн сірін көрді. Оны тұң білерге көрді бейеге аспыт сыл саңадығар. Сүйіз, хақайырын сүйіз сылдағы юбилейгар бастығы оға аммалу ғығыр тұрға біті. Оны тұң бары бәрі етәйіп біт, өріп біт, өріп біт, Әдір күргіттір түрілдерігер, әмей әлбәқ профилактизіскі үлі барыр. Бұ именна демографияны үрді тәхінге. Онты специалистерінің қатшылығы қайдағы? Та специалистерінің қатшылығы өтті бұ бейеға 94 бірігін, бұ сыл аспыт сыл бүт үтер 91 бірігін әділі өттің кірдік намтаты.
Михаил Архипович, оттон улус кутолохтах тургар, кречилер битигер, эмия бағасын аған тердеқын сөп. Сөп. Тады түгеннен туғанан, бұ хақа хэрин олохтах туру, жонун сергетин, онна дойдым жонун. Бейгі тон дурубия қарастабылын үлеттері білдерін күрдіп, бейгі үйеріні сәретер үлені күшке үйтабыт. Олеттен бұ түгеннен туғанан, Сахарин Лохтахтурун, Баргатин был диспансеризацией, Эрдеттен, Юрины, Булан, Серетен, Эмтен, Бихиги, Юрилихтахпит. Отчогна, Бихиха, был Сахаригер, Россия, Дюнен, был диспансеризацией, Кюшкил, Тахпитна, Джон Беден, Санатна, Поликлиника, Дурубетен, Каленкор, Дюнен, был Юрида Чета, он это Хамай, Улахамуд, Өлеген әтчақтақ. Өлеген бұл түгенінен тұғанан нәхеленіне диспансеризация бары бітерің әріп. Сөп, ұлыс жүгай, іс қауынақ етінері болы, Михаил Архипович бүгін бейеқа бұл сөбәскі тақсаңын үләғатын сұрдапы күтігар, мақтаны бұд, онына бұл аммал ұғын жаны әргеті дұробетін өссі үшігендік көрінер болуын, Бахана в Нитер Девит. Улятес Тихилери, Курсио Кадери. Махта. Беребит Салханар, студия Вар, Ирунхалата Ханиллар, Баллар, Олурми Блихинарием, Блихин Кугас Тахтулга, Барахпатанина Блихинарием. Светлана Андреевна Аргунова, Республика Тая Харахпалыхатан, офтальмолог Бараха, Тюкинен. Тюкинен. Альбина Васильевна Габышева, Республика Тая Психоневрология, диспансерга, стационар Сейбедисея, две категории лах психиатр Барас. Тюкинен. Тюкинен. Онна Наталья Николаевна Иннокентьева, Сахар Республикатын Дарубия Харсталы Министерствиетін сүрін оғы гастроэнтеролог бұраға, үрді категориялық бұрас болар. Күндік өрешілер бет студиям немерін үсет өгіл сұната бұн, ағыз 914-279 сүрбек келтоникке. Әге бұ немерге сұрияңыд, бұ бейеқа студиевдер білген келін лорыр бұрастартын әме сөбәлетек қытын түсіп. Бейені күтті бірге болың, салғы сөнтерхені болуға ден.
Рендеребит. Привет, Салханар. Сахасерин Урдинен, он тахан был республика Тахагар, офтальмология, врач Таралус Лехан Уляни Итахаджаллар, манна Сахасерин Урдинен Антах, Тахагар, Ханда Каминин Урдлари, Бахал Стабия Хаджабу, Крахпал Хататан Салаха, Светлана Андреевна, Эйте. Был специалист Оксейнен, Бихабу, Уляни Уханник, Эльбахлю Амалуна Ехасеп, Тахагар Устернан, Арктика Устернан, Белерин мистедерегер киен көрү исти, ону тенге операция оғылынна. Ол курдук, ону тенге өсі бұйыл саңа оборудование бұтынан КамАЗ масыналанны бұт. Ол масына бұтыгер кие жаммыт аппаратын киемет уже киемет, мистедерегер уже операция оғылды бұт. Ону тенге бұйыл Донецкая республика киен икки дөгілі айынан тұрын лұхан консультация да өңөте, онна лұхан операциялар киндерге қарақ өттінен тоқты операция оғылды бұт әбіт. Орхин был рын, уже бастыкли операция была нас бетера. Это ханнык улыстарга? Был рын, альбах, билю группа улыстара, вот, юхе билю сунтар, нюрба, мирней улыстарга, так, Антон Ленской, Элю Химе, Артика улыстаргар, Амма, Тата, Чурапчы, ну там, по хандыга дике. Ол тұттан қандық бағарар рақстарын әйлене әқпұндарға, ол КамАЗ масына тиер болады? КамАЗ ер болбада қандық бағар ұлыстарға әрдеттен тағыстыр бұдың ұйтамыд. Уже те бұлан бұтынан үрелебет, оборудование бұтын әрдеттен ұйтамыд, масынынан тиер хелге тиебет, хорақ тейбет серге хамалетінен де тиемет оңыра бұд. Онтан те... Обсайдан бұл республикадаға қарақпалы ғатын кәлінге салар дағысты хилері дәңге сақандық түгендер білетен әтағады? Әлбәк сетей хилер біттен бұйыл выездной именно үлебіт бұйыл әлбәді де қығып. Оны тәңгәсі сетей хилер біттінен әлбәк ханға әдір бұрастырына бұрды бұд. Оны тәңгә кендері өретті біт, өреттірі біт, арас кейін қораттырға Онытын Донецкай республика Текеревскай қорытығырыме, әйгі бірастырғы тиендеріме, ол сәлбәқ операциянан құрдылар де? Бұйыл Донецкай республика тігер тиендер, именно үкке түгіл тиендер тұғыншатын тақа кейіне көрін, алты үшчекі кәріңе операциянан құрын келбіттері. Сәп. Онтын... Психоневрология диспансеры гар бу стационар себедесе Альбина Василевна биекал жеттыр. Бағалысты Альбина Василевна жа биеке бу диспансер кәлінге салардағы тұн ме сүрін стихилерттен бағалысты сүрінлерін биеке білігіндер. Онына ұтылар үләғайд, енеке бұландыр гүд, қандық сұрқтыр туралары. Онтан биеке психоневрологическая диспансер үләпеден күдік өлі турабыд. Әйкәнекей біремеға биеке тұспа поликлиника ғылан үләбетті стационарды үләді әрі кепчәті, поликлиника бұттағаны хин. Кейін көң хилге бараннар участықтар бұд. Үрут үздер участық бар болғаны білігін бес олыған кейі участығы дем болыр. Онына бірастыр бұд әлбәтілер. Бес участковой біраз психиатрдар өлелер, түйет кабинет тақтыр. Бұйыл бияқы өзі кризисный центр денарылы бұтта, психолог тақ, психотерапевт тақ. Оның оғыларға дағаны өксетінші подростықтар кәдем болыр. Оның ұлаханда жанынна мәкеренер көддірін әлілер. Оның тағанан бияқы паликин кабиті егер психотерапия біраз приемнұр оларыр, оның мүкімі өңетін оларыр.
Эсэ бир хитэхэвиттен ортуркаттан бэха баланна мыт приемное диагностическое отделение динарлынна. Тон ковид кроты камелесте дияққа хэптэк. Ортуркаттан бэха тенек ханныр бэхэ мечтайд бир курдуга тэвэр. Билеген баллағанна ковид ахалды барыттан латта эти инфекционы курдуга отделение курдуга рылдывыта. Онна онна зымайдан аннар барта отрицательная им баллақтарна уже стационарга ырын таркапат курдук итиндик үрөлөр болот. Аны таханан эсе бегега бегега элбек эдер үлөхөттөр келер болдулар. Уру тутан арки жагысыр курдук олорон калар булак бутуна билеген эдердер бит элбектер ординатордор элбектер первого второго года эденнер хаңа үлөлө ординатураны битерен барандан эмерилди хичерлер баллар хаңа сүйрөн курдук болар бегега. Ага, онна эдер брастар быт ол брахана күрәктерге кыттаннар, лучшие врачи, психиатры России ден номинация кыттаннар, кайлах ин таксы быттара. А оно таханан оттон инники бланнар быттен беге дневной стационар бытын төттөрү ахалларын ахалларын куддук багара быт, психотерапия отделениета бар болуктах теме туруса хатыбыт. Оно таханан подростоктор отделениялар эден. Подростоктор 15 жаштан 16 жашка дейин подростоктор дем болалар, олар бияха улахан жанын кытта билеген бирге аталар. Ага, ал эми эники бага биттен эники нере туспа бир отделение орун берен түмөн онуна эмтир курдук. Ага, багалакбыт. Ага, тане онда эсеүчүгө эден болана барта ырахтар тугар ырахтар бут тугар демит. Кас отделение айы тон санузеллах болулар, кас палата айы телевизордахтар, онан болана ырахтар бут гардана чып чети болла бевди гардана ме этинник наха блу ухунду кемтенлерге эрейде ахын бай болайчы дим билим бан хинарал жыллар. Этинник Наталья Николаевна, оглор бут дорабилар это билен турар бие каса, май күндүн күндү бит болар. Бу ого гастроэнтерология тыгарда, из ого скурта хыры тыгар эти, того интен бу бүтүн кеге дорабита тутулук тахтен сорьяллар ди, итен нукту тегерон нагай уанна таба алысты бие ка хырда тэрэ. Махта, тут бие бу хирге келлек битене, амбастан июдин хебити ал курдук беге анда жодугутта контакт бит июдинен китте келер аха китте келер ал курдук тох пищеварительный тракт аха бухарар система бит олоски хе олох хамай улахан системалардан биддестере ал бугытынан бегеха аяк бытыр кир биттуги себеп бит барата бегеха кирен бухан онна эпидерсия метер эңер аны билиңи келеңи кылдарга көрдөк бүнө беге брастар усынын россиянын статистика бутуналан көрдөк бүтүнө оор бу дорабилара именно аз качество төмөттөбүттөн статистика бутурданер олох гаст ЖКТ ырылары очень куртта огос ырылары курыккис месте ажылар тыңы ырылары кенетте ол местелерден алох түспөттөр ол Россия статистикада ол беге сака сербит статистикада бул келеңи кылдарга мен көрөрбүнөн ордук жолан подросток оголорго курттах она огос ырыт албет ону таханан беги бэбит компактный кыра умук болобут быгытынан бэбит испитигер аутоиммунный онун наследственный ырылар быт эми албетилер келеңи кылдарга бастан туран диагностика бут күйүрдө беге уже олох сарбактабакка диагностикалар болобут онна келеңи кемдерге бу элбек вирустор тураннар ас бутмөттөн да эми этебин ол быгытынан эти ырылар албетилер статистика көндөрүнөн онна тох олох бут көндөрүнөн ол ырылар албетилер анан оголор бутун ишедик улахан да кеге ого даганы астара астан тутулуктак эң кулобура сыйы бүгүн ахан кеңин искерту ухары дискомфорт бар болганы бул күйүнгү күнүн куханы кайгарбытта ийиңе жажыр болгана окурдук рогочоосторго эме истери кухаган болгана күнагы олоктор эме табылыбат да кыпкыроготыр орто астагы оголор дисака барбат роскула барбаттар окурдук качество жизни олоктордун качеството түхөн каалар олен куртта кочогос ырыларын олох бастадан туран хөпкө диагностикалы ханада онна эрдеттен диагностикалаан хөпкемти ханады ондо кымадахына кандык багара мындык келен ахар ырылар келен хроническойго көбүлөн калыктырын сөп ону хроническая эмтир конечно
ордук галхалах, эрбях качи барар, эрбях береме барар. Анан профилактикандан директанар ордук. Центр медицины, отделение детской эндокринологии и гастроэнтерологии. Ден бар, мен оны өлелейбен. Беге онына 12 койкалақ бұт, онына беге сүрін ұрақтар, тан біле, ұрған ұрақтар дек қаде. Ұрған ұрақтар бұт, онына әмтенелдер. Онына консультативнай, олаты біле бандық, бірақы күтті кәлім поликлиника көрдіріңе, үхіз поликлиникаға бар. Медцентрга, детская поликлиника, гастроэнтерологтар балар, онны білеген каралан поликлиника, ставка халлан, гастроэнтерологтар үлелен приемнарын сағалатылар. Олеген оғылыру теннек проблемалақ болықытына педиатр ғытыретен кет, қолу бұра түріп біттер, үшіской педиатр ғытыретен кет, бейманныға халқалақ бұт, бандыға жөбіт те, ол бұғытынан әе педиатр ғыт, маршрутизация бұғытынан бейеха гастроэнтерологтар ғыталдар. Хорық түгенлерге, Хорох түгенлерге педиатр да бұғарар проблемалары балар да қалқалары. Педиатр бәті көрер, әмтейр, опыттақ педиатрдар бәлер әмтейлер көрелер істелер. Онтан тоқары күшімің айдақ болағына оғылару тоққа. Бейеға медцентр кеталар, онын бейонны педиатрішке центрға. Тоқ бар савремені бір ұдығын өтпірата бар. Олеген бейге білеген высокотехнологичный көмені. Анны күннағы көмелер бүтін бартын оңыр бұд. Әте бұ кәлінге сыларға әте мед оборудование әтердік тағымнақ медицина көметін тарен астаққа, олар берер көжістері бұ әйгелі ағатығыр оны тұқтан көп сәйдаққа? Қарақ әттіне көрдіқіне, қарақ бәді көрдіқі күрім айы құрқын көрдіқ, но бейі келіне именно чын-чен көрдіқ бүтіне, қаз білді келеткетін өретін именно қайдақ тоға маңық болуын сөбі, қанна тоқ бар болуын сөбі дейін. Онда бейі әлбі қабырудығын екім өлігір. Ол білінге тағымға абырудығын өт, Олық әлбәқ тұғы көмені берір. Тоғдетер бе, именно кеннері данайдырынан көрімет, бұл үрі қандық стадия әнжірім бағара бұд. Бұл маңын операцияға ұлық бұдың хөп тұғы оқты. Бұл операцияға ұлам барым бұд қайдақ результаты ұлық бұдың хөйден. И орынақ тұғы оқты бұл әмтенәйіне тұғы тұғалақ болуын сөбейден. Именно бұл аппарат көмөтінен бағарым бұд әмкебет, тамтуғыт, диагносты бұд. Әрдеттінен аппараттың көмөтінен диагностика ме үлдікті ғамнақты, оны әрді выявляемістен болыр. Ұрытан диагностика? Да. Күйірді ғай? Да, оның күйірді бейді, оның әрдеттін көрімі түа маңық болуын себе бейді. Бұл кейін ұжы ұчет күрді көрі бейді, маңық білеме ағасы көлін маңық қайдақ әрі әмтейді ұжы тактика лечения енді көйді өт. Бейеға гастроэнтерологияға ұлыс әлбәқ аппаратура үлелер. Эндоскопия бейеге бастығы табарыстыр бұдонына болуқ бейегеттен арақсы бат көмілі өтчілер бет. Білеген бейеға ғолырғы националный центрға гастроскопия, олады құртағы көрі, өчіғы көрі колоноскопия оңығылар. Аппаратура бұдын, ол үшін жейлері ұпсай, мүлемін наркоста, өпші обезболивание барамыран оңғылалар, білеген ол анығылық үдді біле, международный андойды стандарттарығыр әппеттіген оңдық анестезиялан оңғыры бұдын. Оңына бейеға ұлағанды көмі біттен лаборатория бұдын. Еліңге біреймеға лабораторная диагностика күйірен, бейеге еті әппетін күрдік наследственнай, оңына иммунитет ұрдық ұлаған көмені көрі бітіп, дөйтаққаны ұрыт, жауынша ұлағы деген, оны көрілері бейі адан диагностикалы ауытты деп, дөйтаққаны бейі химическай анализтарға оның құғады. Білеген бейге Россия тағымығар тәңнеақ диагностиканы дауыт, оны тұғары көмен ады болағына бейі ұлыр бұт, келін Москваға, Санкт-Петербургға баран көрдірі ұқтырын түсіп.
Бигерлар бутын оттон өтерингеннан дааны туунан атын аппаратынан кыен кыхи баарын көрбет. Биге кенер кытыгырақтар бутын кытта кепсе дәмит, кене олағыттан хағалан, өтерегіттан сағалан батыманы кердестерін көрен, үйретен, чечен, ембаран мүтегін диагноз кеті екпін әпті. Олғынан баран биге ка ринген, эйгі аппараты хаңалар, үші байды көйлі тұралар, әме олақ бастық көмілігәтшілер бит, чтоб диф диагностик оңырға. Бұ органическай ду, бұ тасы түттен сығыннағы рыду, кәлбет рыду, или исігіттен барду ден. Аға, онна тон әкенеке бірімі әбілі технология хайдан істеан айы дебі күрдік, атын балығаларға әмеде, ымырды күті аппараттар әген хин балылар әлбәділер, өлген кенер бияқа каставаттар, направлене хуриян прамылығы тақпытына, жөй байты оны көрдірінна, заключение ғытан бейге, ошы дев диагностика бұтын көрәмет, сыймайдық бұтын хөпті. Аға, оны аттын кенеке бірімі әбігі программа, мис программанан үрелебет, оны бары бағылады бұд, технологическа хайдын тәңге қаман ехебет тем болыр. Оны жөй байды қанды кәрі атын балығы ғайын хүнжебік болағына, көндірімек болағына барды көстен келер, ол бейхәме олыған көме. Оны әбейтін болағына кенеке бұл үші байы дебі күрдік бейхі білән тұттар әмдәрбет балар, атипическі нейролептикі ден, оныңықтар бұ тұрғы күрдік бейхі ғамының қос жайылағы әбіттер болақтарына білінгілер қос жайылары ғоқ, оның ғырғақтар үліға, үріққа, еген әрідемәкке, бөчінайдар ғоқ, еген тенек үші өдік өрнәлілер үрелелілер. Ол әме бейхі жақай тұғалағы. Күндікөрәтшілер бейт, студиям нөмірі ағыз 914-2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 -
психиатр брас консультация тыгарна диебын, қанна әремет сөйтірің бұдың сөбі, босқоду, қайдақту деніме Ага, бастан білден тұрар бастығы зевіновыттен бігіне поликлиника. Поликлиникавты регистратураға 507-те ағыз 199 тенемерге зонны бұд, ғұрттарағыд, бейттер 105-ке плюс тенамарангыд үст. Набирайдан барангыт, ага, запись на прием на консультацию дедактарына, онынық болар, онтон билен турар билеген, ага, чебайынай действиелерин бола тураллар, ол-олық бұд бейін сүйрәйіне, оны қайдағы дығынар күйіппіз соқ, ага, ол тұхуттан көмеған ады бүтігін жонлар, жонларғы бейі ойчырата хуақ көме оңыра бұд. Ага, эти негдин, он там психотерапевтарга и надо их тарен бар быть жоннор, бияка, а женьки за 33 га кризисный центр бар, он на подросток тар, или кинетуре петре, он на тиеннер, и мне кеме кодюхтар хептяк. Ага, он у таганан, ага, дневной сас, его платное дело, ах, петти блигин хеп, он тупо палана, били справка бирер, медосмотр, он рор, уляга, юрека, кирер, гейгин, он на путь усиринен, усиринен корреллер, он на тепчете, Ага, очередь индиан хох, он на эмир детен записан лар, или непосредственно тиен баран кодорен лар, эсэ живее ден икки смену на нюрелер хиджалар билигин. Ага, олиен была на этин. Тан, баста кезю новый тин ди тох, поликлиника. Он тан, если аймахат или баят тулах срочно, бы кем баган ады дахат нерета баллар, индиан была она уже скорая ангран баран, он на психоневрологической тустах бригады бар, ол келен бейха, бана приемный покойка ағалан берер. Он не меджуғынай біраз көрер, он абихатель нал келбит кейхене балығауға негевит, ұшықылан негевит инден болбатақ, онын жан күттаматтара нада, бардын бейге специалистер бүтішуді көренлер, ара-араннар бүкейхе хаджа обязательно, даже кенеттен ипака атаданы, көме оңырық бұтын бағыра біттен болық бұтына, бейге онны көме неме правы дейбіп күрдік. Ол ген бәйті сагласия хөбіленген бербетағына бейге қайдақтаны кейен ұқпап бұт, но ара-арамыд көрдік бүтіна бүкейхе бәйті рапатын құтталлағы, окружающие дорогие мы куталла дир была она уже суду нам бара бут та сайга был ага куталлах была она ол сәлбе хайты қарақ туғынан қарақ диагностарын туғынан келбет улустан направление та хоқ келе қасепті хамы йоқ ен беға туғтихайны беға келерге әмейет направление лах ота запихінен келерлер Ол бұдар ханым, олыр сергетегер офтальмологқа дотерапиевқа дотиенгі көрдіруғыд. Кенер бейеқа мис программа медведтен ұйталылар направление, и ол направление бейе жөпчу қасчасқа, ханы күнге, ханы кабинетке кәлерін бұғарын сұрияуыд. Ол біреме кәлін көрдірілдір. Құчаны бәйтін бірақығар?
Бейтин брахнинге. Бастан бейтин брахнинге. Он ого тухнан ипотро ого хараган дробитн тухнан интерхил гиллеревит астигматизм ого ну кассахаттан эмтиякка сэбүй операциялар до дженитер. Астигматизм ден раз болон сэб астигматизм врожденный да болон сэб терпитен берилген сэб оно тенге ме приобретенный ме болон сэб. Самое главное ого ну кардиаттен кудрюх надо то яха ого билбет кини хандах ки хараган кудрюх тахтин. Олин бейтин астигматизм нах оглор терапевт сирейн сеп олору, например, телевизор көрүргөр, ин растан сирейн ханичча тутуп көрөр, или туура маара мандык сирейнин растан көрөр булган ото эбият көрдүрөн эрдеттен ачка кетерди ханада, мисалдан турону кого. Ол ачка кетери орно ден кини астигматизмна кого үйрөнө калган сеп бетин көрөр зрение тигер. Келин улаттагана, например, уже ол зрение на хатан бие оңорор көхпутсулук болон калган сеп, ото ленивый глаз тен үскөн сеп. Ленивый глаз тен уже кии хатан эмтебет. Именно ленивый глаз эмтегене ден ол ачка кетен, ду линза кетен, ду именно кии харах нербетин хайынырыктах. Антон келин уже он агын толла, ого туга минуга дагана туга да улаппат боллагана коррекция отуру койып. Кәлен. А так, олох кыра оларға астигматизмы сразу операцияған баттыр. Но көрін әме білінгі үйяға сыңа технологияларынан лазерны коррекцин әме центральный куратырға әме көрін оңыролыр, только улахан массыва бол батық. Сәп. Дарабыларын улахан кейі үрдік категориялағы гастроэнтерологы бірасқа қанды көрдерін сөбі үйденіме білкірәтші бүт. Улахан кейха гастроэнтерологический кеме бихиха улаханны хайдан турарет холобра бихиха оголор ого брастара аяк болдыктырына бихи аяк бычы абон тарбага хикер аалды хуты сөпеп антан улахан жанрга гастроэнтерологический кеме поликлиника ай бар я холобра мин чок көбүлөбүн первый поликлиника үс поликлиника медцентр город медцентра медцентр города Якутска ден бәрде, бәхес поликлиника, студенческай поликлиника, оларға гастроэнтеролог брастыр балар. Онны, ән гастроэнтерологы көйдерухын мағырар болдақына, ән терапев брасқа бастан дейін. Қайдақтағаны бастан тұран гастроэнтерологы дейді, тойдақыны специалист брастырға терапев үтір. Терапевка барыңын тұққын қалған кепсен, терапев көрін істен баран гастроэнтерологы таны, отчоғына білейін любой поликлиника бар. Онтон үскетін национальный кейінге көдірігі марар болдықына, өме национальный кейінге кей гастроэнтерологтар балдар, консультативный поликлиника, олаған жон барастыра, оларға өме үрте МИС программаннан, МИНФЕТ программаннан қандық бары улус терапиева, үшесковай браға ұруттаран үйдіген сөп. Алысчугай? Бағалысты қанды қадырысқа балылары эпилепсиялақ кені ұлықтарын сөпті ойыптыр? Дон эпилепсия дені бастын тұрнайды неврологической ғыры. Эпилептологтар ден балылар медцентр кейген. Онтон уже ол невролог көрен. Если ол бәді как личность олары бүтеген болағына, наға әлбәқтік психическа өттенен симптомдара бар болақтарына ордайы, вплойда агрессия болар, наға частай приступ болағына еген. Наға білен тұр психиатрдарға тиянер әме көдірінелдер. Әме ол жәпедем күдіп бастан поликлиникаға. Улыс қолар болақтарына, улыс психиатрғар көдірін барын, направление ғылан барын, беға керен көз лечение барықтарын әпті. Қарақ бұп бұрғығығар, мен глаукомалақпын, оны сұйы сабылан ердейлер, күтчан ердо, көрер обзорын, әме күтчір до, бұ әмтенер до дейдер. Глаукома деген самай бастықы турар дейқа хөп, әме қарақы ғырғылардан кейі именно бұ хроническа ері болыр. Ол хроническа еріні кейі соғы оран кәр көхпіт соғы. Кені біреметін ұғадан түргеннік слепотаға тейді бәдін ден әрдеттін диагностан, әмтен әбетір операциялан көрдірі жаннады болсын. Глаукома ден тұру бұлақтарына оты квартал айы тейін әбізәтінің давлениетін мәлдетер кейі, оны ұрықтарымен өрді қаты өт, бәға давлениятын чүсілдір бұлақтағыт, ұлапыт тейін атықты барын көрдірің өт, уже әмін томын ұлырды қынады.
хорох беремега би капайдан хажуут хаплалар уже комлесе полан халахтарын хэп. Ачана харах давлениета тахсан кирен барда даана, кине харах нербетин сен кирен бар. Харах нербете сенелдинне даана хатан уже восстановись полбат, уже атрофия барар. Атрофия ден от уже гибель клеток полар. Ол тургенник барбатын тугар, ол постоянно көддөрөн, эмтенен, он на бәлерин чөл туруктарыгар здоровьяларын көрүнөрүн жактырнады. Олугарды көддөрөхүнада битчи? Тёрдон састын уже эбиет хылынаксын көддөрөхүнада. Тоғын яхат тёрдон састын ки организма физиология бүгітінен әдірігер түспет. Ол курдук тёрдон састын сағылан уже деструктивный изменениеден, ода раз по возрасту уларийлар сағыланалдар. Ол сағыланды түймегінен хорох жанкене, например, наследственный ырлардах бұлақтарына, жанруттан берілдеуі туғыра күра кәлейлер бар бұлақтарына, тургенек ойры кәленсіп. Онтын, или же әдер кейі тёрдон састын хэм бір әдер кейі ғос болыр, ортағас, онны джингер глаукома курдук ыры хох болуктах. Но хэм бир тёрдон састын уже көрдөрөн эрдеттен профилактика курдук эрдеттен көрүнөк качана хэм кийи хаянар, буйганар. Ол сэлбэх айты сунтар бүлүү улуфугар қарақ брастырысты калехтэрэ дойын айталар. Сунтар бүлүү улуфугар выездной бригады ден эме бланга бар бұхылга. Ота выездной бригада от операцияға менник месетігер тиен операция оңырорго хайық барықтақ біт. Олус әлбәх үйті керер, күндікер әлшілер бі тәхияққа көқтіақты күтіптіргі тегін мақтына бұд, бігі бұл береме, бұға әпер береме тәхігі өлірінен әпетті бет. Сөп, колоноскопияға анестезия тұттылар дойын ұлақын жаңға. Толгастык. Тоттулар. Сәп, күнді көрәтшілер бет, бүгінгі бері бет, мананы өтіміктенер, табылақ ұлжыттар бұд, бұрастар, бүгін кәлін бейеқа сөбәлі әбік кетігер, мақтал бұдың терді бет. Оны кәлер береге өссі үрдік интерігіне керақсынер темелері тарием бұд, кәпістек біттен әйеқа әрінлері бет. Чөл болын, чәген болын, әтенгі болын, көрсіп қадер бет.